Ipamati ta ang pagmalasakit, ang pagkamot. Barangay Pambuhan was created on January 1, 1840 through settlement and verbal proclamation of the parish officials. The first punong barangay, which was called then as Cabeza, was Cornelio Cordovez. The origin name of the barangay, which was called by the native, was Panalbuhan, meaning the place was a dumping site of the waste and debris from other places during typhoon and floods. There was only one street in the barangay that was cemented. Kaito, sakripisyado magparaaragi ang mga motor, tricycle, jeep, asin van sa salog na ini. Pero ngunyan, sa pagi kang proyekto kan gobyerno, nagkaigwa ka taning tulay. Asin ngunyan, pati ang bus, luwas laog na sa satong banwa. Kaito, kung mabiyay kita patamban, kay puwanta magmataling amay. Taang sa tuwing sasakayan, lansya. Makatakuton pa akong minsan, magbiyahe. Takong makusog ang dagat, lalo na sa tigaapod na pali-pali. Pero ngunyan, kang naipaayos na ng sa tuyong gobyerno ang mga tinampas sa kabukidan, nagkaigwa na kita ng bus kung saan nagiging madali na ang satong pagbiyahe pasiring na. Kaito, ang sa tuyong center sa Dipon pa, iyaw lang ini sa gilid kan sa tuyang munisipyo. Pero ngunyan, sa tabang kan mahigos na administrasyon ta, na panakulaan ini asin na pagayon pa, ang sa tuyong center asin nagkaigwa pa kita ning fire station. Kaito, sa tinampong ini nasasakitan pa ang mga motor magparaaragi. Pero ngunyan, pinagayon asin tilinig ini kan sa tuyong gobyerno para dai masakitan magparaaragi digdi ang mga motorista. Kaito, ang sa tuyang kampana sa simbahan na ini salit pa. Pero sa paagi ni Reverend Father Elmer Pandes, naisip niya na pagayunon asin padakulawan ang sa tuyang kampana, asin sa baba kay nilaag ang opisina kan sa iyang sekretarya. Kaito, dahil pauso ang tig-arapod na I love o I heart naan. Karog kang barangay Toytoy Integrated School, Barangay San Vicente Elementary School, Terrace, I love Bahi, I love Morabog Elementary School, I love Pambuhan Elementary School, I love Garja Torena Elementary School, asin I love Garja. Pero ngunyan, igwa na kitagaan na nakalag sa kung sain-sain na barangay. Kaito, kan kami elementarya pa, dakula ang digdi ang covered court. Pero kan mga uminaging makusog na bagyo, ang atop ng covered court nagkararaot asin nagkagaraba. Pero ngunyan, binago ini asin naging sadit. Para pansamantala, may masirungan mag-init man o mag-uran. Kaito, nasasakitan pa ang mga residente kang Villa Fuerte Village manungod sa tubig. Tamasakiton da asin haloy magsakat pasiring sa inda ang tubig na hali sa water system. Kini ginibo para maresolbahan ang sa indang problema manungod sa tubig. Kaito, ang simbol sa gilid na ini kan buhang sa dito na sin makatakuton agihan ta garaba na. Pero ngunyan, pinalangkaw ini asin pinasarig para dai maapektuhan kan kusog kan alon ang harong na nasa gilid kang siwo. Kaito, takot na maray ang mga residente na nasa gilid kan dagat pag may maabot na bagyo. Halos haralangkaw pa sa harong pag binadakula ang alon. Hini ginibo puon barangay 4 hanggang barangay 1. Pero ngunyan, igwa na kita ning siwol na kung saan nakatabang sa pagpugol kang kusog kan alon na marapas sa mga harong na nasa gilid